Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين آمين وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat sekalian, alhamdulillah selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana pagi hari ini Allah masih mencurahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama, sehingga kita bisa hadir ke Masjid Al-Falah guna sama-sama melaksanakan salat subuh berjamaah, kemudian diteruskan dengan i'tikaf dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, memberikan kesehatan, keafiatan, kesembuhan segala penyakit yang ada di badan kita. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Wa'lamu ma'asyiral ikhwan faqqahana Allah wa iyyakum fid din amin. Ketahuilah wahai saudara-saudara, kata pengarang kitab, semoga Allah memahamkan dengan kita akan ilmu agama. Ini yang penting benar, memahamkan dengan ilmu agama. Karena ujar Nabi, mayyuridillahu bihi khairan, barang siapa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan kebaikan kepada seseorang, maka Allah yufaqihu fid din, niscaya Allah pahamkan kepadanya akan ilmu agama. Nah, maka di sini pengarang kitab mendoakan kita seberataan. Wa'lamu, ujasidin, ketahuilah wahai ma'asyiral ikhwan, wahai saudara-saudara sekalian, faqqahanallahu wa iyyakum fiddin, semoga Allah memahamkan kita dan kalian semua ujasidin di dalam agama. Wa alhamana rushdana wa a'adzana min syarri anfusina, dan juga kita berlindung daripada kejahatan pada diri kita. Annas salata imaduddin, bahwasanya sembahyang itu tihangnya agama. Wa ajallu mabanil islamil khams ba'da syahadataini, dia merupakan sebesar-besarnya pilar Islam atau dasar-dasar Islam setelah mengucapkan dua kalimat syahadat. Wa mahalluha minad din mahallur ra'si minal jasadi. Ini pengarang kita menyatakan kedudukan sembahyang itu di dalam agama ujasidin sebagaimana kedudukan kepala pada jasad manusia. Nah, kalau pada bagian bangunan tihangnya, tapi kalau pada bagian tubuh manusia itu kata sidin adalah mahallur ra'si minal jasadi, tempatnya itu, posisinya itu seperti kepala pada badan manusia. Fakama annahu la hayata liman la ra'salah, maka ujar sidin seseorang kada kawa hidup pun kada berkepala itu. Jadi seseorang itu dikatakan sebagai seorang muslim, benar-benar beriman kepada Allah dan Rasulnya kalau orang itu sembahyang. Jadi bila orang kada sembahyang itu sama seperti orang kada hidup. Sebagaimana dikatakan oleh Sidin tadi, tempat dan posisinya itu bagaikan kepala pada jasad manusia. Maka seseorang tidak akan bisa hidup kalau kada sing kapalaan. Fakadzalika la dina liman la salatalah,
Maka demikian itu pula orang tuh kada dikatakan beragama kalau kada sing sumbahyangan. Nah, warada fil akhbar, dijelaskan di dalam khabar-khabar atau hadis-hadis Nabi, ja'alallahu wa iyyakum minal muhafizina 'alas shalah. Semoga Allah menjadikan kita seberatan ujasin termasuk orang yang bujur-bujur memelihara akan sembahyang. Nah, memelihara sembahyang ini nang kayak apa Pak? Memelihara. Kita ini didoakan sidin, mudah-mudahan kita tergolong minal muhafizina, termasuk orang-orang yang memelihara sembahyang. Kan kayak pemelihara sembahyang. Misalnya jakanya orang tuh beinguan ayam kah, beinguan itik, nang bujur-bujur ahli memelihara itik nang biintalu tuh nang kayak apa? Jam makannya aja kada boleh tunda. Kadang-kadang pakaiannya aja kada boleh berganti-ganti. Misalnya hari pakainya hijau, besok merah, besoknya kuning, besoknya jingga. Itu tak kajut-kajut itik melihat tuh bisa membuat itik tuh jurang kada biintalu lagi, pancat biintalu. Begitu juga dengan makannya. Makannya itu nah, kalaunya sudah makannya menunya ini itu jangan diganti-ganti lagi. Ini orang nama memelihara. Arti memelihara itu apa? Bujur-bujur, menjagai bujur nang kayak apa? Nang naran beternak itu sampai menghasilkan yang memuaskan. Nah begitu juga kita dengan sholat. Ujasidin semoga kita termasuk orang yang memelihara sembahyang. Ini kada gampang-gampang baik memelihara sembahyang ini. Jadi dari segi waktunya on time, pelaksanaannya bagus, itu. Kemudian dari segi kekhusyuannya baik. Nah ini orang memelihara. Nah jadi dikatakan oleh beliau, ja'alanallahu wa iyyakum. Semoga Allah menjadikan kita dan kalian semua ujasidin minal muhafizina 'alas shalah, tergolong daripada orang-orang yang memelihara sembahyang, al-muqimina laha, dan buju-buju melaksanakan sembahyang, menegakkan salat, kada asal-asal sembahyang, al-khashi'ina fiha, orang yang khusyuk dengan sembahyangnya, ad-daimina 'alaiha, orang yang mudawamah dengan sembahyangnya. Fabizalika amarallahu ibadahul mu'minina fi kitabih, maka dengan demikian Allah memerintahkan kepada hamba-hambanya yang beriman di dalam kitabnya, yaitu Al-Quran. Wabihi wasafahum, dan demikian itu pula dengannya disifatkan. Wa qala azza wa jalla min qail, Allah menyatakan, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Pelihara ujab sembahyang, pelihara ujab Allah salat nang 5 waktu dan salat al-wusta. Wa qumu lillahi qanitin, maka hendaklah melaksanakan bersama orang al-qanitin, yaitu orang-orang nang ahli taat, orang-orang nang ahli sujud, orang-orang nang ahli tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Fas-salawatul maktubat, nang dimaksud dengan salat-salat nang diwajibkan yaitu al-khams, salat nang 5, az-zuhru wal asru wal maghribu wal isya'u was subuh, zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh. Fatilka hiya salawatul lati, itu nang sembahyang ujadi nang 5 netona, itu sembahyang nang allati la yasa'u ahadan minal muslimina tarku syai'in minha fi halati minal ahwali madama ya'qil. Itu na sembahyang nang 5 itu na jasidin, kada layak bagi seseorang dari orang yang mengaku dirinya sebagai seorang muslim, bagi seorang yang mengakunya sebagai orang yang mukmin, meninggalkan sesuatu daripadanya dalam keadaan bagaimanapun. Jadi bahasa beliau di sini menyatakan kada pantas bujur kalau kita mengaku diri kita sebagai seorang muslim sampai ada di antara salat nang 5 itu nah tertinggal. Sampai ada di antara salat yang 5 itu kada tagawi. Madama yakil, nang kaya apa aja kita, keadaan kita, kondisi kita, selama otak ini masih sadar, selama otak ini masih normal, walau balagha bihil ajaz wal maradu ila aqsa ghayatih, walaupun sidin sudah fisik sidin lemahnya luar biasa, penyakitnya sidin sudah dahsyatnya luar biasa, nang kaya apa aja jar ulama, selama otak ini masih normal, kadada kesempatan untuk parai sembahyang, kadada kesempatan untuk meninggalkan sembahyang. Nah ini pahit.
Hebatnya sembahyang ini kemarin sudah kita bahas, kadada ibadah nang dikiawi saban kali hendak sembahyang. Ujar muadzin, hayya 'alas shalah, ayo sembahyangan, sembahyangan. Diingatkan 5 kali sehari semalam. Lalu pulang di sini ditekankan sidin, maka dengan dipanggil 5 kali sehari semalam, kada sebuah masjid daja yang memanggilnya, saban buah masjid, saban buah musalla memanggil kita 5 kali sehari semalam. Waktu subuh dinginkah, kada dinginkah, hujan lebatkah, kada hujankah, tetap dipanggil dengan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, ayo sumbayangan, sumbayangan ya muadzin. Maka nang sumbayang itulah nang beruntung. Nah, lalu di sini panggilan sembahyang ini kada layak kita meninggalkannya dalam keadaan kondisi apapun, walaupun sidin lemahnya luar biasa, sidin penyakitnya luar biasa, selama otaknya masih normal, kada ada kesempatan untuk kada sembahyang. Nah, kita kadang-kadang pakai kelemahan kita, di antara kelemahan dengan saudara-saudara kita, bilanya sudah sidin garing baudu jasidin kada kawa lagi sudah batayamum kada danang manayamumiakan. Kadang-kadang kondisi sidin saking parahnya penyakit sidin, bakame di situ, behera di situ, bujurai berasih, tapi naranya berasih orang nang kayak itu, nang naran baunya itu masih ada. Kayak apa hendak sembahyang? Tetap sembahyang dalam kondisi apapun. Makanya sampai dikatakan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyatakan Allah kada membebani sesuai dengan kemampuannya. Kalau mampunya hanya itu saja, laksanakanlah sesuai dengan kemampuannya. Walaupun dengan kondisinya tadi sembahyang hendak baudu kada danang mauduakan, sembahyang hendak batayamum kada danang menayamumiakan. Sementara posisi sidin nang garing ini ya jurang tuh kada jauh pada kotoran, bau kotoran masih ada, apakah tetap sholat? Dikatakan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, tidak ada orang untuk meninggalkannya karena Allah tidak membebani kecuali sesuai kemampuannya. Kalau nangke itu memang benar-benar kada mampu, boleh salat kada berwudu sementara sidin kada mampu, boleh salat kada batayamum sementara sidin kada mampu, boleh sidin salat dalam keadaan tidak bersih, dalam keadaan bernajis kalau sidin dalam keadaan tidak mampu. Nang kada boleh itu sampai meninggalkan sembahyang. Di sini bahasanya fa'ina walau balagha bihi al-'ajzu wal maradu ila aqsa ghayatihi, walaupun lemah fisik sidin wal iyazubillah, kita berlindung banglah. Misalnya tuh sampai sini tuh garing, separuh badan sidinnya sudah kada kau digerakkan lagi, lumpuh mati badannya, tapi separuhnya masih bisa bergerak, separuhnya masih bisa berbicara, separuhnya masih bisa berakal sehat, masih mendengar panggilan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nina telinga masih mendengar, masih sadar, cuma nang kada kau batis, kada kau bergerak. Apakah tetap wajib sholat? Tetap wajib sholat. Sampai demikian. Kada ada untuk meninggalkannya. Jadi kadang-kadang orang kita kadang ngerti apa yang dinamakan dengan uzur. Aku jadi kada sembahyang lagi sudah uzur. Uzur seseorang itu kalau sudah akalnya kada normal lagi, ya jurang jakannya bahasa kita sudah mengalilu, sudah kada paham lagi, atau sudah kada sadar lagi. Nang kayak apa buktinya kada sadar sidin? Hanya dimakani. Kenapa jasin unda kada dimakani seharian hari ini? Hanya untuk makan baik. Nah ini orang yang sudah dikatakan kada normal lagi. Oke lah kada sembahyang yang demikian. Nang dia khawatirkan kalau seandainya selama garing lalu parai sembahyang. Waliyazubillah, kita berlindung daripada ini baik. Selama garing sidin kada sembahyang alasan uzur, unda kada sanggup lagi, jasidin unda kada tahan lagi, tapi makan kawa aja, bepander kawa aja, nang kada kawasin baudo misalnya, nang kada kawasin itu bukan uzur. Sampai sholat ini dikatakan kada kawa dengan duduk, silahkan bermiring, berbaring miring, kada kawa bermiring miring, berbaring bertelentang, kada kawa dengan bertelentang dengan isyarat kepala,
kada kau dengan isyarat kepala, isyarat mata, sampai dengan isyarat hati. Kalau sudah isyarat hati, semua pelakuan, semua apa yang dilaksanakan dalam salat itu cuma dengan hati. Rukun kauliyahnya dengan hati, rukun fi'liyahnya dengan hati, semuanya hati yang bermain. Allahu Akbar, sidin kada singgarakan lagi, cuma sembahyang itu sudah dibayangkan dengan apa, dengan hati sidin, sembahyang itu dihadirkan dengan hati sidin. Ini nasina Allahu Akbar, ruku, sami'allahu liman hamidah, i'tidal, Allahu Akbar. Sembahyang sampai demikian mun pare kadada. Karena jar ulama tadi, sembahyang itu posisinya pada bagian tubuh manusia, bagian kepala. Bila seseorang ujasidin kada sembahyang, kada bedanya seorang makhluk hidup nang kada bakapala. Tentunya kalau manusia kada bakapala, itu dipastikan orang itu sudah meninggal dunia. Ini Pak Ai. Makanya ya julun ingat ulama yang menyatakan bila kita nih menjagai orang nang garing, keluarga nang garing, sidin kada sembahyang sampai sehari dua hari berminggu-minggu, maka kita nang menjaga ini punya kawan dicatat, diingatakan berapa hari sing kada sembahyang, limbah sidin meninggal dunia tolong dikodoakan. Siapa nang mengkodoakan? Ahlu warisnya mengkodoakan. Lalu jar ulama ini pendapat nang paling lemah, tapi lebih baik daripada kada kawajua mengkodoakan ahlu warisnya karena maunya. Jasidin upahakan, sampai demikian. Upahakan sembahyang, jangan sampai masuk kubur wal'iyazubillah summa wal'iyazubillah masih ada sembahyang nang tertinggal. Itu. Lalu dikatakan pulang di sini, wa qala ta'ala, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, qad aflahal mu'minun, beruntung orang beriman nih Tuhan. Tapi nang beriman nang kayak apa? Alladzina hum fi salatihim khashi'un, orang nang sembayangi bisa khusyuk. Beruntung puji Allah taala orang nang sembayangnya bisa khusyuk. Sampai Allah menyatakan alladzina hum ala salawatihim yuhafizun, yaitu orang-orang yang sembahyangnya bujur-bujur dipelihara. Beruntung ujar Allah taala seorang mukmin nang sembahyangnya khusyuk, berarti nang kada khusyuk. Kurang beruntung berarti Pak Ai. Kurang beruntung. Lalu kita perlu juga, ini kada semudah apa yang kita kisahkan salat khusyuk nih Pak Ai. Salat khusyuk ini kalau peng dipijim-pijimkan mata kah? Kada juga. Kalau peng dipajahi lampu kah? Kada juga. Itu. Ataukah sembahyangnya di tempat yang sepi, kada ada kedengaran makhluk pun, kada juga. Orang sembahyang khusyuk itu kada terganggu dengan di sekitarnya, itu khusyuk. Kita kadang-kadang lah sembahyang, itu kita sudah kada pihak khusyuk diganggu pulang banget lagi. Ya jual sembahyang, Allahu Akbar, kakanakan bukahan. Begitu kakanakan bukahan, kakanakan macam-macam bergaya. Akhirnya pikiran kita, ini jasin anak siapa nang bergaya ini? Kayaknya jasin buat untung dah harga. Barang salam mah harga tuh Pak Aita. Ini sembahyang kada beruntung. Kita masih terganggu dengan lingkungan. Jadi sebenarnya orang yang sembahyang khusyuk itu Pak Ai, lingkungannya kada mengganggu, di mana aja sidin sembahyang kada terganggu. Bila masih terganggu, itu salat kita nang kada khusyuk. Sebenarnya bukan masalah kenapa ribut benar. Kalau bagi orang yang khusyuk ribut kada ribut itu sama. Sembahyang di tengah hutan dan dengan orang banyak sama. Sembahyang bapajah lampu lawan banyala lampu sama. Yang khusyuk itu bukan dipajahi lampu Pak. Bapijim pun kada mau juga sembahyang pijim. Allahu Akbar. Mata dipijim makan, hati ke pasar. Kada kawa. Ini salat khusyuk, khashi'un. Makanya dalam Al-Qur'an alladzina hum fi salatihim khashi'un sampai walladzina hum ala salawatihim yuhafizun, mereka nang bujur-bujur sembahyangnya memelihara. Illal musallin, nang demikian ini najatun kecuali nang sembahyang alladzina hum ala salatihim daimun, kecuali orang nang sembahyangnya daim, orang nang sembahyangnya terus menerus.
Apakah yang dimaksud dengan sembahyang daimun itu sembahyang ngajak kada beampihan? Kada itu Pak ai. Kita kadang-kadang mengira lah sembahyang daimun itu pokok sembahyang aja, tuntung sembahyang pulang, tuntung sembahyang pulang, tuntung sembahyang pulang. Kada beampihan sembahyang aja. Kada kawaju Pak ai. Nanti dimaksud daimun itu apa? Orang yang sembahyang bisa terus menerus. Nah sembahyang daimun ini macam-macam orang menafsirkan Pak ai. Daimun itu artinya berkekalan terus menerus. Mun sembahyangnya terus menerus kada kawa karena ada waktu sembahyang kada boleh. Misalnya sembahyang sesudah subuh itu sembahyang sunat hukumnya haram ujar ulama. Sembahyang sebelum matahari timbul haram karena ada waktu-waktu nang haram. Sembahyang pas waktu istiwa kada boleh. Sembahyang sesudah asar kada boleh. Sembahyang sesudah asar sampai tenggelam matahari kada boleh. Banyak nang kada boleh kada bolehnya. Lalu nang dimaksud daimun tuh nang kayak apa? Daimun itu dampak daripada sholat. Kalau orang itu buju-buju sembahyang, makanya kan ujar Al-Quran, aqimis salata li dzikri, tegakkanlah salat untuk mengingat aku. Jadi sembahyang itu hanya untuk mengingat Allah, kada mengingat yang lain. Nah lalu bila seseorang itu bisa mengingat Allah, baik di waktu salat atau di luar salat, itu salat daimun namanya Pak. Salat yang terus menerus, ya jurang sembahyang nang kada bauduan lagi. Maksudnya itu bukan sembahyang yang ini. Kita nih di luar sembahyang, Pak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Hidup kita ini merasa ketergantungan dengan Allah. Kada pernah lepas dengan Allah. Buka mata, ingat Allah. Mendengar sesuatu, ingat Allah. Bepander karena Allah. Berdiam karena Allah. Bergerak karena Allah. Kada begak karena Allah. Nah, itu salah tanda imun. Itu nang terus menerus. Nah lalu pulang dampak dalam kehidupannya orang salat daimun yang kayak apa? Di sini nah dipadahkan pada dalam surah Al-Ma'arij. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazu'a wa idza massahu khairu manu'a illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun. Manusia ini ujar Allah diciptakan manusia dalam keluh kesah. Ya kalau pola kita merasa itu tabiat manusia sudah diberi panas panjang emok bana sing panas terus kina bilang nang kayak apa aja sini guring siang ngalih hendak beraktivitas malih sing panasan tak salah manusia ini diberi hujan aja menyangit pulang kayak apa aja sih hujan aja hari berjualan katai payu nambah jual es dingin pasaran aja sini hujan aja sayur juga pendang ngalih hujan aja orang kada kemanukar tak salah juga antara hujan antara panas salah juga Pak itu manusia ini kada baduit tak salah baduit tak salah juga nang bujur tuh nang kayak apa itulah manusia itu kada pernah bagus khuliqal insanu khalu'a ujar Allah manusia itu diciptakan memang berkeluh kesah diberi sedikit gerunom diberi banyak bingung itu manusia idza masyahu syarru jazu'a bila inya ditimpakan nang kada baik gerunom bila timpakan berkeluh kesah kadang-kadang putus asa kadang-kadang kecewa kadang-kadang kesal nah ini Pak Ai nah ini manusia nih wa idza massahul khairu manu'a bila diberi nang baik-baik rezeki mudah rezeki nyaman manu'a pelit kadang-kadang kita ini pelit baik ngaku kada pelit Pak ngaku aja pelit coba kita jujur aja baik kalau kita nambah simpanan beri masjid 2.000 5.000 bisi duit di rumah 10 juta pelitnya ini menyumbang babayana 20 juta aja sudah bangga benar. Coba introspeksi diri kita. Mapian menghaji lah banyak yang menyumbang. Di sini ada banyak nak aku simpan daripada aku beriakan. Nah bilangnya mau nak itu baik ada rasa bangga diri. Nyumbang 20 juta diumumkan di masjid. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, sampai diselawati baik. Sini nyumbang 20 juta.
Apanya aja sidin nang disalawati banyak ku simpan daripada ku beriakan. Nah, pelit kalau nang kada pelit tuh banyak diberiakan pada disimpan. Tuh kada pelit neranya. Kita nih pelit, Pak. Cuma kada merasa pelit. Tapi kan si anu tuh dia menyumbang 100 juta. Sidin bisa duit 3M. Dah lah orang bisa duit 2M menyumbang 1M. Kada dapat mendengar lagi, Pak. Nah, itu pelitnya manusia. Nah, jadi itu sudah tabiatnya manusia. Jadi ujar Tuhan, manusia ini Tuhan yang medahkan nih, Pak. Khuliqal insanu halu'a. Manusia itu diciptakan keluh kesah. Idza masyahu syarru jazu'a. Bila inya ditimpa kesusahan, gurunum mau benar jasidin zaman wahini nang bohuma jasidin kayak apa jasidin 3 tahun jasidin kada mengatam, 2 tahun gagal panen, tahun nang ketiga nih gagal batanam. Ini gagal batanam nih Pak. Jadi orang mana batanaman ini? Tahun keempat apakah pulang kada tahu pulang? Gurunum sidin. Han. Itu lain pulang buruh rumah jasidin upah karena tapi naik baras naik taros. Nah, gurunum. Nah, ini manusia. Tapi limbahnya disugihakan, kada ingat pulang sugih. Nah, bari juga tugin memberi 100 juta umat doanya panjang benar, minta kabulkan hajat apa-apa kepai. Nah, itu manusia. Illal musallin alladzina hum an ala salatihim daimun. Kecuali ujar Tuhan nang orang nang sumbahyang nang salatnya daimun tuh nang kayak apa sidin nih penyumbahyang kalau buju-buju penyumbahyang kada berduit tenang menimpa musibah lawan sidin tenang nih kita napailah ada nang kita nih nang kadang-kadang kada merasa Pak bujur lah kita tuh menyumpahi Tuhan ada nang kada merasa. Pian misalnya melihatlah ada orang meninggal dunia, anaknya nang seikung berumur 5 bulan, nang seikung berumur 1 tahun, 5 bulan, nang seikung 2 tahun, nang seikungnya 3 tahun, nang seikungnya 4 tahun, rumahnya menyewa, lakinya meninggal, pian mengucapkan apa? Ayo, 5 bulan anaknya meninggal, abahnya meninggal, umurnya 5 bulan. Nang anak nang limbah itu pulang 2 tahun nang seikung anak 4 tahun lakinya meninggal atau nang seikung pulang 4 anak sidin nang seikungnya berumur 5 tahun pilih ucapkan apa? Kasihannya ya Allah aku jasin masa miris hatiku nah aku kasana jasina kada kau lagi melihat anaknya cugut-cugutan di pinggir abahnya nang 5 tahun tuh kam ya Allah nya nah bah bangun bah nang seikungnya pulang meraguti bah kenapa pian baguring aja menangis kalau pian palah menangis kalau ya Allah kenapa sampai nang kayak ini kasihan seberatan orang menyambat kasihan seolah-olah kita kada menerima dengan kejadian ini bujurlah apa itu kada bujur. Pian sama komplain dengan Allah takdirkan dengan seseorang pada waktu itu. Bahkan terima kalau pian kasihannya coba kamu pikirkan jasidin rumahnya menyewa nang seikung anak 5 tahun nang seikung 2 tahun nang seikung 5 bulan tuh napenda beisi pulang di parut umpama gitu anaknya menangis aku sih menangis di sana wah ya Allah kayak apa ini ya Allah itu kita berucap nang kayak itu sama memadahkan Tuhan tuh kada bujur menakdirkan suaminya mati entah salah kalau pola entah salah kada pian kada setuju sampai menangis kasihan aku di sana aku sebenarnya ya Allah kenapa sampai nang kayak ini ada apa ini bukan ada apa ini ada apa itu tuh Allah yang menghendaki pian kada setuju nah kada kerasan kalau itu sama pian kada setuju dengan Allah yang takdirkan pada waktu itu
pian kada senang dengan yang Allah takdirkan. Kasihan bana rekam jar, kasihan aja bantu kada juga, cuma kasihan aja. Semuanya itu sudah Allah yang menetapkan. Bapak nang diucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mudah-mudahan Allah menyabarkan hidupnya, mudah-mudahan Allah memurahkan hidupnya, mudah-mudahan itu jadi pai. Jangan kasihan-kasihan pian. Kasihan-kasihan, pian nyambat kasihan. Ya Tuhan kamu kada ketujuh kah dengan aku takdirkan lakinya mati nih. Nah, disuruh mengawini kedahokon jua, pulang. Aku jadi itu mengawin 4 itu rumahnya kedada, rasa kada sanggup jadi dia. Nah, coli bunga sebenar. Nah, bagaimana pun bunga sebenar. Nah, nafsu jua menolongnya bukan karena Allah, karena nafsu. Nah, itu benar kedekatan. Sama kita ucap astagfirullah, tapi kita menyangkal Tuhan. Astagfirullah, ya Allah, astagfirullah, astagfirullah. Jatuh kenapa? Kan istighfar. Kada ketujuh kah? Illal musallin alladzina hum an salatihim daimun. Kecuali orang nang penyumbahyang, sembahyangnya tetap daim. Nang kayak panang daim itu sidit. Coba orang sembahyang itu pandir lah, ada orang sembahyang itu bermemai lah, kada orang sembahyang itu kesal lah, kada diikut nyamuk sembahyang anja sidin, orang ribut sembahyang anja sidin, orang hamuk sembahyang anja sidin. Nah, orang nang buju-buju sembahyang ketika ditimpa musibah tenang, bukan berarti kada sakit hati nih pai, itu unsur manusiawi. Ya Allah, kuatkan ulun, beri ulun kesabaran dalam menghadapi hidup yang susah ini, beri ulun keteguhan iman, beri ulun kekuatan iman dalam menghadapi kehidupan ini. Kada goncang, nih kasana kemari bekesa apa-apa kada kesakan, gas lah naik, baras lah naik, minyak lah naik, hau naik terus. Kan itu sampai pemerintahnya disambati, ini jadi gara-gara pemerintahan wah ini pang nang kada karuan, seorang yang kada karuan juga. Dan orang nang disalahkan, orang nang dikambing hitamkan. Kalau orang nang ahli sholat apa tenang hidupnya. Nah, bila masih kada tenang tuh sembahyang kita itu gambaran kemungkaran dalam sembahyang kita. Nah itu. Nah makanya bilang penyembahyang itu tenang. Tapi jangan berharap kalau penyembahyang sogeh, jangan berharap sogeh. Ini anak sembahyang anak sogeh. Kan dulu kita kasih minggu semalam kah? Dulu kalau ada nang sogeh lah, karena nang sogehnya kalau tidak ada nang sogehnya baik. Kalau hendak sogeh jangan sembahyang, gancangi bagawi. Tugen punya berajaki juga. Mun di masjid aja etekab 24 jam delapan sugih-sugih, bulik mamai bini tah lagi bang pian. Nah ini alladzina hum an salatihim khasyiun. Ini orang nang sembahyangnya khusyuk baik. Idza massahul khairu manua. Sidina bila berduit insyaallah pemurah orangnya baik. Bila kena musibah tenang, bukan berarti kada sakit hati sakit. Ya Allah, ini pian nang mengkondisikan ini pian nang menakdirkan ini pian nang menghendaki ini, maka terimalah sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Ini makamnya ridho. Ini berdoa, ya Allah, curahkanlah keridhoanmu pada diri hamba. Semoga hamba bisa ridho dalam hidup ini. Limbah kada berduit, memamai. Ain. Orang ridho tuh baik kada berduit, hinip grotok. Banyak punya masalah, hinip grotok. Karena apa? Ini Allah yang mengkondisikan. Lalu kita terima, menerima itu narido narannya. Itu pai ibadah nang rana ya kada kelihatan. Biana sembahyang, blak sembahyang. Kena dapat kemuliaan, timbul barakat aku rajin sembahyang. Cuma kalau orang nang menghadapi kehidupan dengan ridho, Allah angkat derajatnya
kada ketahuan pena kada sumbayang sidin jar, tapi kenapa derajat sidin, rezeki sidin, ini sidin tuh itu nangalih mai ibadah. Makanya manusia masuk surga itu karena ridho Allah. Orang ridho itu pelihati Nabi dalapin pernah mendengar bahasa Nabi pusang, dan Nabi pusang, Nabi apa nang pusang adalah kadada Nabi pusang, hidup sidin penuh dengan penderitaan. Itulah orang makam ridho. Nah kita ini bagagamatan. Jadi bila kita nih lah kada berduit, nang kayak apa tenang ya Allah. Ini pian juga mengkondisikan usaha maksimal sudah kada berduit. Pulik ke rumah dimamai bini aja. Bini nang bamamai itu menunjukkan hati kita ini masuk belum bisa menerima keridhaan Tuhan. Tuhan gambarkan dalam bentuk bini kita nang bamamai. Dosa menyalahkan. Kok kau wajar ridho, mamanya itu pernah mulah kok kada kau ridho, ada baai seorangnya, menggunakan bian, kitanya, ku tahan aja sini kada menyangit nih, cuma mamanya nak mulah menyangit, kada tahan narannya, sudah kesan kalau amalan masuk surga jangan sampai gampang lah kada menyangit nih itu. Berat baik kada menyangitnya itu. Kada menyangitnya mun duit banyak taras. Cuma sing duitan nak tahu dia. Anak 7, abahnya sing duitan. Tapi mun abahnya berdasar ahlil sholah, ahlil khusyuk, anaknya pun tenang hidup ini. Allah gambarkan, bininya pun kada banyak menuntut. Itu sudah dikondisikan demikian. Nah, lalu dikatakan di sini kultu li anna hajil awsab minal munkar. Nah sumbahyang nang kita goncang sumbahyang kita sumbahyang tapi masih goncang hidup ini. Kita sumbahyang masih pelit kita ini. Kita sumbahyang tapi belum bisa di orang itu tenang dalam hidup ini. Ketenangan hidup bukan kenyamanan hidup, Pak. Bila nyaman itu nafsu. Bila tenang, nah itu bujur-bujur hidup tenang. Kada berduit tenang, pokoknya hidup tenang. Nah lalu dikatakan kultu li anna hadhil awsaf minal munkar. Orang nang sembahyang hidupnya kada tenang itu bagian daripada kemungkaran. Orang nang sholatnya, orang nang misalnya masih hidupnya goncang padahal sin sembahyang 5 waktu itu bagian kemungkaran. Wa qad qala Allah Ta'ala, Allah menyatakan wa aqimis shalah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Tegakkanlah salat, sesungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Wala dzikrullahi akbar. Makanya kenapa kita bertakun sidin tunjuk penyumbahyang bahaji pulang kam tetap aja situ gawian kada karuan. Nah, bukan standar haji Pak ai. Mendakan pian sidin kan haji 3 kali kada standar haji itu Pak. Lihat sumbahyang seseorang, makanya ujar Nabi menyatakan idza saluhat, bila amal seseorang itu awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Nang pertama kali dihisap pada hari kiamat itu adalah sumbahyang. Bila sumbahyang seseorang itu Nabi bagus, di hati dia kehidupan saya itu pasti bagus. Tapi bila sembahyang orang itu kada bagus di hatinya, nah kehidupan seseorang kada bagus. Jadi bila kita nih kehidupan masih goncang, kesal, marah, emosi dan lain sebagainya, itu perbaiki sembahyang. Apanya nang diperbaiki? Sudah baik aja sih, rukuk bujur aja aku, i'tidal bujur aja aku, sujud bujur aja aku, bacaanku bujur aja, kada ada salah. Di mana salahnya? Ada tuh salahnya baik. Nah karena di sini kita dibahas di sini. Tanhahu salatuhu 'anil fi'li ma yakrahullah. Sembahyang itu akan mencegah sesuatu perbuatan yang Allah kada senangi. Mislu sifatil mazkurah, seperti sifat yang disebutkan sebagai ini. Lalu ujar Nabi menyatakan sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian ujar Nabi sebagaimana aku salat. Ini napai bahadis sebuting nih. Ini hadis sebuting nih namanya hadis qauliyah dan fi'liyah. Hadis yang diungkapkan oleh Nabi dengan lisan sidin dan hadis yang diwujudkan sidin dalam perbuatan sidin.
Ujar Nabi sallu kan oleh Rasulullah. Nah kayak apa hidupnya Nabi? Sidin kada berharta banyak, sidin kada memiliki itu dan ini dan sebagainya, tapi bisa tenang. Sumbah yang itu membawa ketenangan dalam kehidupan, bukan kenyamanan. Muhandak nyaman, kada usah sembahyang, banyaki mencari duit, nyaman hidup. Hendak berumrah kawa, hendak berhaji kawa, hendak berbini pulang kawa, duit banyak. Pian ini jadi kadawan berbini karena kada berduit. Coba pian dina, ini 5M, 10M, 200 ini sati 2T. Lu yakin kada sekong bini pian? Ada junang kada berduit wanita tuh karena nekat. Menggunakan ilmu purun, tahu lah purun. Nyahokan ba purun di sini kawaai. Ulun badakon orang yang banyak bini, jangan nakam dia aja. Syarat banyak babini nah ini nah aja sidin. Umpannya harus gonol. Ini ujar sidin nang baduit pang. Sidin duit mah MM-an 10M, 15M bekesah dulun. Mengesahkan aja juga pang gitu nah. Gitu. Semalam terdapat, aku babini pulang dia aja. Alhamdulillah piannya jualan nyaman babini. Itu hidupnya, tapi tenanglah. Tenanglah Pak. Besamut doa pala siden. Dia siapa tenang. Dunia semakin banyak semakin membuat orang kada tenang. Bujur kada. Bujur dia kita tenang kada berduit. Cuma menang kada joja siden. Kada tenang orang berduit dah. Nyaman aja. Ngundang kada sing duitan ini dasar kata tenang. Tapi Pak bujur. Orang sumbah yang nang khusyuk itu hidupnya tenang. Itulah. Jadi perlu kita mengubah mindset cara berpikir kita, hidup bahagia tanpa duit. Nah itu kayak apa tuh Pak? Maksudnya kada perlu banyak bisa duit, bisa bahagia hidup. Nah, itu Pak itu perlu jadi cari ilmunya, mencari ilmu itu nah. Orang bisa tenang kada bahagia. Coba Nabi kan, coba nih kalau nak mencontoh Nabi, bini sidin berapa? 11. Banyaklah duit sidin, kada banyak. Sampai ditakuni ya Aisyah, nih aku kedatangan tamu, kira-kira apa nang disuguhkan ya Aisyah? Demi Allah ya Rasulullah, ulun kada bisi apa-apa, mun banyu putih ada nang disuguhkan. Takunakan ke di sebelahnya sama. Kawalah pin mumpati Nabi gitu. Rumahnya kada jauh nah, sini si Pulana, sini si Pulana, sini si Pulana, sini si Pulana. Nah, kawalah deharapan pian. Mun pian kawa, wah tuh cari ilmunya aja. Ilmu nang kada bakal. Nya kada bae ilmuwan, bae ilmuwan gitu apa ilmunya? Sumbahyang. Sumbahyang itu hebat, Pak. Sumbahyang. Ada orang badakun amalan. Apa aja amalan ini. Jadi jasiden sumbahyang nah HP. Nah itu aja. Sumbahyang, Pak. Nang kayak apa sembahyang mencegah. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah ujar Nabi sebagaimana kalian melakukan sembahyang. Fal musalli 'alal ittiba wal iktida bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi salati. Sembahyang itu maumpati dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salatnya. Ala wajhil ladzi naqalahu ulama'il ummah. Ala wajhil naqalatul ulama'ul ummah, sebagaimana yang telah dinukilkan oleh para ulama-ulama ummah minas salafi wal khalaf, dari ulama-ulama salaf wal khalaf. Salaf itu ulama yang terdahulu Pak lain ulama wahine mana itu radhiyallahu anhum yang Allah meridai mereka. Fal musalli al ma'dud indallah, sidin tergolong sembahyang yang terhitung di sisi Allah. Al muqimina lis shalah, orang nang bujur-bujur menegakkan salah. Wal muhafizina 'alaiha, dan orang-orang nang bujur-bujur memelihara dengan sembahyang. Innalis salati suratan zahiratan wa haqiqatan batinatan. Sesungguhnya sembahyang itu ada sembahyang lahir, ada sembahyang batin. Nah ini kita bahas akan datang insya Allah. Nah kayak apa sembahyang lahir, nah kayak apa sembahyang batin. Nah jangan salah paham.
Ini ada memahami sembahyang batin tuh eling aja, limbah ingat sembahyang kada sembayangan lagi, sudah aku sembahyang dia sidin, itu lain baik. Sembahyang batin sembahyang lahir itu biasa nang kita gawi hari-hari, cuma mana bagian batin mana bagian lahir itu aja. Kada nang kemana-mana, bukan berarti limbah eling ingat Tuhan, salat tidak. Bujur aqimis salat li zikri, tegakkanlah sembahyang untuk mengingatku. Bila orang tuh sembahyang buju-buju mengingat Allah, ingat Allahnya tuh kada waktu sembahyang aja Pak Ai, sampai di luar sembahyang itulah salat daimun. Itu salat daimun naranya Pak Ai. Orang nang ingat Allah kita sembahyang nah Allahu Akbar, orang nang khusus sembahyang kakanakan hamuk kada tahu-tahu sidin lagi ketergantungan sidin dengan Allah. Kakanakan menangis biasa aja sidin. Apa aja angin ribut biasa aja sidin. Nah ini sholat nang orang nang khusyuk gini Pak Ai. Nah dampak dari sembahyang itu gangguan di luar, kada berduit, gangguan di luar, musibah, gangguan di luar, menyakitkan hati. Karena sidin sholat daimun tenang. Itu dimaksud sholat daimun, bukan pada sembahyang kada. Itu. Jajun sembahyang hilang sandal bemamai langsung sidin. Bungol bana maling di sini kada tahu orang nang sembahyang dicuntan jua. Nah, hanya tuntung sembahyang mana daimun, kada ada daimun lagi. Jadi sidin ingat Allahnya tuh waktu sembahyang aja, lepas sembahyang lepas dengan Allah. Itu kada sholat daimun ternyata, Pak. Jadi orang sholat daimun tuh sembahyangnya ingat Allah, di luarnya pun ingat Allah. Sembahyangnya sidin tenang, di luar pun sidin tenang. Nah itu daimun. Semoga Allah memberikan nikmat ini kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.